nombre es Miquel, veterinario en Conmeu Clínica Veterinaria. Hoy voy a hablar sobre la traqueobronquitis infecciosa canina, o más conocida como tos de las perreras. Consiste en una enfermedad infecciosa del tracto respiratorio de los perros, la cual hemos observado un aumento en su incidencia. La mayoría de infecciones están producidas por uno o varios virus, muy similares al virus del resfriado común en las personas, y por lo tanto tienden a resolverse en pocos días. En ciertas ocasiones puede producirse una infección bacteriana secundaria, la cual agravará el problema. Con respecto a la presentación de esta enfermedad, podemos encontrar dos formas. Una, de forma asintomática, es decir, no presentan signos clínicos, o bien de forma sintomática. En cuanto a los signos clínicos más frecuentes son tos, en ciertas ocasiones con episodios de arcada final, estornudos, descarga nasal, descarga ocular y letargia. En algunos pacientes pueden producirse complicaciones, las cuales pueden desarrollar neumonía. En cuanto a la prevención de esta enfermedad, resulta una tarea complicada, debido al carácter infeccioso de este proceso. Existen vacunas las cuales tienen la función de disminuir las posibilidades de contraerla. En perros que han sido vacunados, cuando contraen esta enfermedad, van a presentar un cuadro mucho más leve. En Conmeu disponemos de una vacuna que se administra de forma oral, con lo que reducimos el estrés que las inyecciones les causan a nuestras mascotas. Además, hemos comprobado que resulta muy agradable al gusto y por tanto facilita su administración. Y hasta aquí esta píldora de conocimiento. Si te ha gustado este vídeo y quieres seguir recibiendo información de este y muchos otros temas, puedes inscribirte a nuestro canal de YouTube y no dejes de seguirnos en redes sociales, Facebook e Instagram.